ko toolii mo ka Centre de Formation des Métiers Industriels de Guinée. Ɓawto ka capital Conakry e ca'e buy e leydi Lagine ndin, Direction Générale CMI Guinée on woni ko udditi baafe mun ɗen ka région Moyenne Guinée. Ɗun non ko e oo quartier Hoore Fello ka commune urbaine Mamou. Oo centre heso eltorɗo ka tawata ko dogingol masinji e otooje njane tosooke e maanaa engins lourds et légers, tee e muuɗun hiɓe mari aalaaji ɗin fow e jannayɓe aƴƴanɓe. Eltugol ngol non ko e laawi tati woni ko waɗata. Aranun ɗun ko théorie, ɗimmun ɗun ko stimulation, tammun ɗun ko pratique. Seeku Kamara ko eltoowo e oo centre de métier industriel Mamou. Yimɓe iwe Canada, ɓe ara ko centre amen. Ɓe iwe Australie, ɓe ara centre amen fii formugol. France, parce que ɓe andi ni, même si a faala déplacegol, wayugol leydi Porto, sa mara métier nafataa ma. Kamara Seku. Mi comme formateur engin lourd. Chargeuse, camion, pelle excavatrice, chariot e auto VL kadi. Entreprise amen ko CMI, men forma CMI, Centre des Métiers Industriels. O formation amen, men waɗa ɗun ɗoo Mamou Hoore Fello. Menen ko Lagine région ji ɗin fow, menen arde kadi Moyenne Guinée, men installa Moyenne Guinée ga. Mais base amen ni ko Hoore Fello, en face ko maire Momo. Menen ko Conakry, menen Nzérékoré, menen Kankan, menen Sigirin, menen kadi Kamsar. Men ar kadi Moyenne Guinée fii men installa ga kadi. Naam, hay ko honɗun e noone oto, honɗun e ekkintinde sukaaɓe? Ok, oto, kala faala ƴettude oto quoi, faami ka. Men forme chargeuse, men forme pelle excavatrice, men forme chariot, men forme camion ji ɗin fow, camion bétonnier, camion remorque, semi-remorque, fow men formoto. Oto kadi VL, si on tigi na faala formugol auto école, ko VL faala, men waawa formude ɗun ɗoo kadi. Non ko sukaaɓe wa duuɓi jeeɗu waawoton ƴettude? À partir de 18 ans, si on tigi no mari 18 ans, mo waawi argol, mi winda innde makko. Naam, haray ko honto on tigi winndotoo, si on tigi no faalaa winndaade? Si on tigi no faalaa winndugol ɗoo innde makko, bureau amen e centre amen, ko Hoore Fello men woni. En face ko maire Momo. Donc, satta, si mo ari, men gennoto mo renseignement, kala ko mo faamaali, men sifana mo, haa mo faama kadi moƴƴa. Formation ji mon ɗin ko théorie tun watton e jannugol ɗun ka ekkintina on tigi kadi? Mais ekkite on tigi théorie, simulation plus pratique, ko trois phases. Phase théorie na woodi, sa faami ton, a lanni ton, a faami, men évaluer ton. Sa andi, sa pasi ton, men waɗa kadi simulation. Simulation ko engin tesokuy, hara écran na yeeso ma. Kala ko waɗata ko machine, hara na yiide ko écran ton. Donc, si en gandi ton, a faami ton kadi, men évaluer ton, men waɗa kadi évaluation. Hara si a faami mallette ji ɗin. Après, gaynen ton, aren pratique mini chargeuse. Si ko chargeuse ou bien pelle excavatrice, aren waɗa pratique tesokuy kuy taw. Si en gayni ton, waɗen grand pratique kadi. Hara. Ɗun ɗoo ko sukaaɓe jannguɓe tun ka heɓe jannga tun ka? Ko janngi, ko jannga, ɓe waawa arde. Si ko Pular, men waawa tindinde e on tigi. Si ko Maninka, men waawa tindinde on tigi. Si ko Soso, men waawa tindinde. Langue ji ɗin fow. Menen mari formateur ji ɗin, ɓe haala langue ji ɗin buy. Jooni non, si on formi ɓe, ɓe gayni, ko honno waɗanton ɓe? Si ɓe formi, ɓe gayni, men gennoto mo attestation plus certificat maɓɓe quoi. Si men gayni ɗun ɗoo, gennude ɓe ɗun ɗoo kadi, men gennu lettre de recommandation fii stage ji ɗin, demande de recommandation. Hara si ɓe yehi, kala ko ɓe yaha Lagine ga, ko Dermine, men andi. Centre amen andi fii makko. Donc si mo yehi, sattata hoore makko quoi, parce que ɓe andi directement on to ɓe wi. Déjà, menen ko mine, menen formude kadi ɗuman golle ɓe mine ji ɗin quoi. Faami ka, tel que Rio Tinto, men yehe to, men yeɓe kadi contrat. Men formi Topaz Guinée, Metal Guinée, on faami ka. Société buy waɗante men confiance, men yaha men tindina ɓe quoi. Donc menen entreprise ji ɗin fow Lagine ga. Donc menen andi fii. Ɓe andi fii e men quoi. Formation neeɓay ka, ko dumunne ma? Bon, ça dépend. Si a ƴetti machine gooto, par exemple, ɗum ɗo durée makko, c'est ko 2 mois jusqu'à 3 mois. Hara lanni. Si ko machine tati ƴetta, ɗum ɗo ko 6 mois durée makko. Faami ka? Donc, ɗum ɗo kala ko ƴettuɗa, si ko machine ɗiɗi, 4 mois. De 3 mois à 4 mois. Si ko tati, 4 mois à 6 mois. Si ko gooto, 2 mois à 3 mois. Durée makko. Na mara non formation mayre, woodi woɓɓe fuɗɗuɓe doginde camionji ɗin e makko tawa ɓe jannganaali. Onon wona ɓen non wawi arde ka mon ga fii wallito ɓe, ɓe ɓeyda ganndal ngal. Exactement. Na o métier na fii sa jannga jannga. Ɗum ɗo ko fii sa faala soobe, sa faala ekkitude métier, men tindinama e laawol quoi. Moƴƴi. Par exemple, min, mi addama ko OIM Libye 2017. Mais ko 2020 OIM financi lan quoi. Nder o métier. O, mi yehi, mi naɓi fiche, ɓe ari ɓe windina innde an quoi. Faami ka? Donc min mi waɗi, mi yii ko gonga, ko réalité. Patron amen ƴetti lan, o naɓi lan entreprise Guinée, entrepôt, mi waɗi stage an on ton, mi lanni, mo ƴetti lan kadi, mo naɓi lan mission goo, de Rio Tinto, en tant que formateur. Donc min na anndi tigiri, na fenaade. Ko gonga, ko gonga tigiri, faami ka? Donc mi nan tori yimɓe Mamou ga, sukaaɓe Mamou, ɓe ara ɓe winda innde maɓɓe quoi. Ɗum ɗo ko réalité. Min tigiri, ko première promotion, nan tawi ɗum ɗo quoi. Donc mi gayni, confiance na woodi, ɓe hokki lan kadi nder ɗuma en tant que formateur. Ɓe testi lan, mi na moggi, ɓe ƴetti lan en tant que formateur. Ko mi haalata sukaaɓe ɗen, surtout sukaaɓe Mamou, ko ville cosmopolitique, faami ka? Yimɓe fof mo ga quoi, faami ka? Si ɓe wi gasa e aventure, to ɓe ƴettu ɗuma laawol goo quoi. Ɓe ara ɓe waɗa métier. O métier engin, nafa makko na ɗuuɗi. A dogete camion gaare, hara annda, na mar métier kello, hara annda. Mais prix makko na woodi, annda. Donc, ɓe ara, ɓe tindena, ɓe ɓeyda kadi hoore ɗum ɗo. Fii ɓe yaha des grandes entreprises quoi. Rio Tinto na takku maɓɓe ga. Rio Tinto Mamou woddano. Kerwani Bella wodda. Donc, o fer woni feggide ga nder camion ji ɗin. Ko ton woni yaade. Dans 2026, la Guinée, si na mar métier, ɗum ɗo métier ma daynata ma golle. Parce que pays amen ni ko santi. Ɓe darnude, ɓe waɗde rail, ɓe waɗde pont. Si ɓe gaynama ɗum ɗo, kala mar métier mo golle, surtout o métier engin, na mar buuɗi, na mar avenir kadi, moƴƴa, moƴƴa. Hay si na ɗo, yimɓe iwe Canada, ɓe ara ko centre amen. Ɓe iwe Australie, ɓe ara centre amen, fii formugol. France, parce que ɓe anndi ni, même si a faala déplacegol, wayugol leydi Porto, sa mara métier nafata ma. Faami ka, a yehe ton, ɗuma, wone ko laawol to a neeɓa, hara mara métier. Min mi yii exemple ji ɗin buy, e nder kaso, aventure ton Libye, ɓe waawi nalnugol ma, an ko métier on ɗum anndaɗa. Si na waawi doginde, par exemple, camion ou bien remorque, na waawi yeɓude change, ɓe yalta ma, ɓe sooda kaso ma. Ɗum ɗo mi yii e gite an quoi. Donc c'est une réalité, ɓe ara, ɓe windani e innde makko, min forma ton moƴƴa, mais mi accompagne kadi, han, ko kala ko mi faala yaade quoi. Si mo mari courage, menen min ɓeyde ɗum ɗo, han mo yeɓa e hoore makko. Udditanaaɗum worɓe e sonnaaɓe marɓe ɓuri duuɓi 18, o centre CMI Guinée hino jonna ganndal kelɗungal jannganaaku e maɓɓe ɓen e saa'i raɓɓuɗo ɗo. Ceerno Aliou e Maruufu Jallo, ɓen fow ko jannganaakuuɓe holluɓe hino weltori ko jannetee kon ton. Min ko Ceerno Aliou mi maaketee. Naam, ko honɗum addi on ɗo? Ko ekkitagol dogingol ɗii machinji ɗoo. Woni honno ɗii machinji? Pelle excavatrice, chargeuse e bulldozer e camion. Naam, haray ko honno woni ekkitorde? Yeetee men ko honno nde feƴƴirde? A ɗoo no feƴƴirde e jam, ɓay ko men ar ɗoo, ɓe ekkitude men. Kadi ɗoo no jayti seeɗa ɓay ko men anndaano kon meɗen anndude, kadi ko men yi'i kon e ɗee golle ɗoo, c'est très important ekkitagol oo métier ɗoo. Naam, ko noone honno e jannde? Ko ekkintingol non machine on tigi rigi, kaa ko jannugol on si ekkintinama? Ko jannugol men taw si ekkita men dogingol. Naam, ko non yi'irɗon jannde nden gaa? Jannde nden no kelɗi moƴƴa non. Meɗen faamude. Ah, meɗen faamude moƴƴa. Ko fewndi ɗon? Ni men, ka men fewndi, ko ka pelle men woni ni, pelle excavatrice. Ko ɗoo men woni e waɗde théorie, si men gayni, men waɗa évaluation, men yaha ka simulation. No satteendi alaa fes. Ko deuxième mois ngon ni. Ko mari ko mi yewta jamaa on ko tawata ɓe jokka hay huunde. Hara yo ɓe ndaaru ko ɓe jokka. Surtout si tawii no nafi ɓe arugol ɗoo, ɓe ara ɓe ekkitoo kamɓe kadi, hara ɓe wayraali nii tun e hayrugol ka e coowagol e nder saare nden. Naam, ko honɗun puusi on haa waɗi si suɓiɗon ɗee golle ɗoo? Ko waɗi haa mi suɓii ɗee golle ɗoo, ko ɓay mi tawi ɗun ɗoo no wela lan kadi, si mi waɗii ɗee ɗoo no moƴƴi, nafitoray lan ka mi yaari woo ka aduna. Naam, ayo, on jaaraama. Awa, on jaaraama buy. Ko senini men ɗoo, ko ekkitagol ɗii masinji engins lourdji. Oo métier ɗoo, mi ari ɗoo, mi tawi métier on no wela lan. Ko mi chauffeurjo camion. Ko mi ari kadi ɗoo, ko ɓeydugol. Ko ɓeydugol métier an on mi arti kadi ɗoo. Tigi tigi on golle ɗen, ɓaa golle ɗen no wela lan, mi ari ɗoo fii ekkitagol. Nii nii men ko salle théorie. Si men gayni ɗoo, men yaha ko salle pratique. Men yaha ko pratique on wattee ɗon. Ɗoo tigi tigi on ko mi yi'i kon ɗoo, ɓe ɗoo hiɓe kelɗi. Golle maɓɓe ɗen no kelɗi ɗoo. Parce que ko wonɓe ekkude men kon no wondi e nafa. Tigi tigi on ko mi haalanta jeune guinéen on, ko yo ɓeydu couragugol. E ɓe ara ɓe naata e ɗee golle ɗoo. Ɓe acca haylagol ko nder quartierji, ɓe ɗaɓɓana hoore maɓɓe diplôme. Au fait, leydi no woni yaarde nii, si tawi woni jeune guinéen fof no mari métier, gooto alaa sonjotooɗo. Tigi tigi on, ko mi torotoo jamaa on, ɓe geru feere ɓe ara, ɓe naata e ekkitagol oo métier ɗoo. Ɗum ɗoo kala ko yaara nder aduna on a nafitoray. Ɓawti non nden eltannde wona ko ɓe ɗowti jannganaaku e maɓɓe ɓen e ɗii entreprise njani gollitirayɗi e oo asugol ngalu. Maa ɗum ɓe hatonjinayɓe e doginayɓe poids lourd et léger. Wano woni hollirde nii directeur général on, ɗum ko Bangali Aydara. Moi, c'est Monsieur Bangali Aydara. Je suis le PDG et en même temps le fondateur du Centre des métiers industriels de Guinée, abrégé CMI SRL. Bon, notre centre de formation, c'est un centre des métiers industriels. Mais nous sommes focalisés beaucoup plus pour le volet 1 et le volet 2 et le volet 3 de la formation sur la conduite des engins lourds et des poids lourds, la maintenance des engins lourds et des poids lourds, c'est-à-dire de niveau 1 et de niveau 2. Ensuite, on s'est aussi focalisé sur la qualité, hygiène, santé, sécurité et environnement au travail. Et en finalité, sur le perfectionnement des employés qui viennent se recycler ou alors qui viennent reprendre leur certification au niveau de la conduite des engins lourds et des poids lourds. Mais ceci dit, nous irons aussi plus tard sur la formation sur la tubographie, la formation sur la soudure, la formation sur l'électricité, la formation sur l'instrumentation. Ça, ce sont les derniers volets qui viendront après qu'on ait vraiment fini de commencer ce qu'on a déjà commencé et couvrir tout le pays. Notre objectif, comme je le dis, notre objectif, c'est quoi ? C'est de couvrir toute la Guinée. C'est de faire en sorte que CMI soit une base de données, une sorte de puisoir pour les employés miniers et les employeurs miniers plutôt, pour les entreprises de brasserie qui veulent chercher des caristes ou des conducteurs de camions, pour des entreprises de manutention ou de port, comme au niveau du port autonome de Conakry, que ce soit les grutiers, que ce soit les caristes au niveau du chariot conteneur ou le chariot élévateur ou le chariot télescopique, que ce soit au niveau de la mine avec les conducteurs de bulldozers, de chargeuses, de pelles, hein, de compacteurs, hein, de camions à béton, de camions à grue, de camions mobiles, de camions citernes. Nous voulons que ces entreprises viennent vers nous afin, hein, d'avoir comme conducteurs des employés, des apprenants sortants, hein, de notre centre des métiers industriels qui est CMI SARL. Nous demandons à toute la population guinéenne, surtout nos cibles, des jeunes qui ont fini d'étudier et qui n'ont pas eu la chance d'avoir de l'emploi, des jeunes qui n'ont pas pu aller très loin dans les études, des jeunes qui aujourd'hui n'ont jamais étudié, parce que chez nous, qu'on soit quelqu'un qui a étudié ou qui n'a pas étudié, vous avez la possibilité d'être chez nous parce que les formations sont données dans toutes les langues locales et dans la langue française et parfois même dans la langue anglaise. Donc nous demandons qu'au lieu que vous laissiez des gens venir des autres pays, hein, comme les États-Unis, le Canada, pour venir chercher le travail, chercher le métier, hein, à être cariste ou à être des pellistes ou à être des chargeuristes, hein, pour aller se servir de nos diplômes, pour aller dans ces pays, pour pouvoir trouver du travail, pourquoi pas nous, la jeunesse guinéenne, ou alors nous, la jeunesse tout entière de l'Afrique, venir chercher cette formation au niveau du Centre des métiers industriels de Guinée, qui est CMI SRL. Si hiɗon Mamou, maa hiɗon ka région Moyenne Guinée, hiɗon faalaa ekkitagol dogingol engin lourd et léger e maanaa masinji njani e tosooki e noone mun on fow, hendoɗon kadi kaydi seedintinde on waɗii ɗen ɗon golle, haray winndee kisan kisan, ɓay tima pilaasiiji ɗin ko happaaɗi.